Department of PHED para Kisama Naga Heritage te cleanliness drive rakhishe. Etu homoy te Kisama Village Council Chairman Bizo M Kutso para media logote kotha kura homoy tai para koishe, government logote collaborate kuri kena environment ke sapha rakhibole tai khan laga support janaishe. Etu logot state government ke Naga Heritage laga area te Nagaland ke dry state declare kuri kena thaka bhal se implement kuribi koi kena request janaishe. Naga Heritage Kisama village te wet spot activities laga jaga banai dishe koishe. Tai para Naga Heritage Kisama ke sapha rakhibole proper measures khan lobi koi kena bi remind kurishe. Kisama Village Council Chairman ase. Ami aji amakhan Naga Heritage Kisama sapha kuribole ahishe. Village Council members, GBs, youth organization, women organizations, etu khan amar bosti Kisama para ahishe. Aru Kigwema village para bi village council, youth organization, women organization khan sob ahi kene moikhan government logot cooperate kuri kene tahan ki koi etu mani kene yate ahishe. To heritage village tu sapha kuribo koi kene khobor pa time te moikhan ekbar tu jabo na nai eneka moikhan decision lobole meeting kurise. Meeting kura to sob manu tate to hoile government laga program para sal bar whole year etu moila kuri di thake, etu litter kuri thake. Government to dry state ase koine Nagaland te modu bikabole mana ase. Hoile bi yate Kisama area heritage village hole modu bi pai koi. Aru loi kena ahibo khai thake koi. Aru Kigwema aru Phesama to hoile mane amakhan bosti to hoile modu bika to mana ase. Moikhan ketia bi etu allow nokore. Etu karne khali yate heritage village te he modu bishi pai ase para moikhan government ke kobole mon thaka to amakhan state to dry state ase koine declare kuri dise koi, kanun banaise koi. Hoile bi yate Kisama Naga Heritage Village to hoile etu wet spot ekta, wet dustbin nishina jabra khan pura jama kuri thake. Modu laga daba khan, bottle, plastic, ki ki nalage khan, manu khan sabole mon nathaka ghin kam khan sob yate ahi kene kuri thake. Etu area to bishi sundur thakise, poila jungle, ekdom sundur jaga ase, etia bishi letera kurise. Kigwema aru Phesama to etu mati government dibole bishi mon bikhai kene he dise. Kile mane etu ekdom bhal khuri khan thakise. Aru kunba area to moikhan kheti kuri thakise. Tate bi alu aru dusra bijon khan bhal bhal ulai thakise. Etu government eneka lobo karne etu moikhan di dise. Etia to government thik etu area to bhal para sapha kuri rakhile amakhan nimite bi bhal hobo. Kile mane hudai sal amakhan to government logot cooperate kuri kotha mani kene sapha kuribole ahi thake. Hoile bi meeting kuri ja time te, "Ei, manu khan 12 months to moila phekai thakibo, letera kam kuri thakibo, sabole ghin thaka kam kuri thakibo, khabole ghin lage khan sob khai thakibo. Tate jama kuri thakibo, bosti manu jai kena etu sapha kuribo ni koine question bishi ulai." Etu karne government ke request kuri ase. Etu bhal jaga tu bhal para rakhile Phesama bi bhal nam pabo, Kigwema bi bhal nam pabo. To government laga program tu tate para sabole bi sundor hobo neki koine, amakhan tu bosti manu ase, iman government laga eku najane, hoile bi nijer laga. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.